Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Поздравления». Собрав в красивый букет все наши пожелания, здоровья, долголетия и счастья, спешим подарить его любимой бабушке Римме Галимзяновне Шакировой в честь прекрасного юбилея. Хотим пожелать тебе, родная, долгих лет жизни, полных крепким здоровьем, заботой и любовью родных, теплом погоды за окном и легким дуновением ветерка. Бабушка, желаем тебе поменьше грустить и почаще улыбаться. Пусть твое мягкое сердце и открытая душа делает этот мир лучше, а людей добрее. Прости нас, если мы тебя хоть чем-то огорчили. И спасибо тебе огромное самым низким поклоном за все, что у нас было, есть и будет. Мы тебя очень сильно любим. С днем рождения, бабушка родная, никого добрее в мире нет. Мы с любовью искренне желаем радости тебе и долгих лет. С добрыми пожеланиями, ваши внучки Эльза, Илина и Ранис. Уважаемая Римма Галимзяновна, ваши внучки приготовили для вас подарок. Для вас прозвучит песня в исполнении вашей внучки Илины. Твоих самых нежных рук. С днём рождения,
Хөрмәтле дуслар, котлаулар программасын дәвам итәбез. Нәқ 65 йыл элек ап-ак карлы ноябрь айында Рима ханым да дөньяга килгән икән. Баулы шәһәрендә гомер кичерүче сөекле, яраткан әниебез, әбиебез, назлы пар канатым тормыш иптәшем Рима Галимҗан кызы Шакированы юбилее белән тәбрик итәбез. Без кадерлем Рима белән 18 йыл Яңа Уренгой шәһәрендә яшәдек. 1993 елда Баулыга кайтып, үз хуҗалыгыбызны корып, әлеге вакытта Аллага шөкер матур итеп тормыш көтәбез. 1 декабрь көнне пар адымнар белән атлап китүебезгә дә 44 ел тула. Һәр кешегә кайтып егылырлык җылы учак, сыеныр урын, тыныч Пошма кирәк диләр. Син кадерле минем өчен һәр вакыт үзеңә тартып торучы назлы йөрәкле хатын, уңган хуҗабикә булдың. Син йортыбызның якты кояшы, нуры. Аллага шөкер, балаларыбызга тәрбия биреп, зур тормыш юлына аякка бастырдык. Хәзер 5 оныгыбыз арасында үзебезне бик шатлыклы, бәхетле итеп хис итәбез. Сөеклем, күңелең бүгенге дәй яш булсын. Киләчәктә дә Ходай биргән гомерләрне бер-беребезне зурлап, хөрмәт итеп, яратып, шатлык куанычлар белән пар канатлы булып яшәргә булсын иде. Ап-ак карлар бүләк иткән сине, моторларга тагын дөньяны, янәшәмдә син атлаган чакта бер ни түгел язмыш сынавы. Гади дә син, сабыр, акыллы да, балаларга яхшы әни син, кояш кебек гел җылытып безне, бар назыңны биреп яшисең. Бәхетле бул, бердән берем минем, туеп яшә һәр чак мин барын, син бит минем соңгы сулышкача гомерлеккә ген тиң ярым. Насыйп булсын гомер юлларыннан ахыргача бергә үтәргә, балаларның игелеген парлап күреп, гомер күзләренә парлап барып җитәргә. Кадерле әниебез, яраткан әбиебез, яшәү шатлыгы син безнең өчен, барлык ягың белән үрнәк син, авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син, авырмыйча гына озак яшә, кайгы хәсрәт үтсен читләтеп, безнең белән бергә әниебез шулай 100 яшеңне үткәр гөрләтеп. Иң матур теләкләр белән тормыш иптәшегез Рәис, улыгыз Рөстәм, оныкларыгыз Эльза, Илина һәм Ранис. Әсләр килә, сине тәүге күргән көнемә. Саташулар гына түгеллә бу, булдың бит син минем үземә. Яшисләр килә, яшисләр, сине генә сөеп өзелә. Сине генә сөеп, өзелеп, түгел.
ярый, син бар яннарымда. Бәхетіме исем китерлік. Бирек бүрсін Құдай сейілеріне, ғымыр бойларына жетерлік. Яшисілер киле, яшисілер, сені гіне сүйіп өзілі. Бейрем кишлеріне ем үстеп шираттағы қытлау қатына күшебіз. Бүгін ноябір ойының 19-шы күнінде бізнің сүйіклі әнеебіз, әбиебіз Рима Ғалимжан қызы Шакирова көркем ғымыр бейремін 65 яшын белгілі бітәдіп башлайлар қуат еларында. Біз қадірлі бізні иқылас қытлап барлық изге тілеклері бізні жүр бүлекке қушабыз. Ғазиз кішіміз, яратқан әнейбізге нықлы сәлеметлік, сүнмәс яшау дәрті, әтейбіз білен бәхітлі тегіз ғымыр кешірулерін тілейбіз. Құдай әнейбізге әнелерді бола тұрған ең көркем сифатларының барысында хеш қызғанмыша берген. Шәфқатлі, ердәмшіл, тыйнақ, бек төзім һәм сабыр ол. Келешекте де ғазизебіз шулай ұлы ерекле болып қал, ғымыр юлың тағында нұрлырақ, яқтырақ болсын. Матур тұрмыш сәлеметлік тілеп, туған күнің білән құтлыйбыз. Шатлық білән ұзын ғымыр өтіп, яшауыңны ғына тілейбіз. Ғади сабыр, ұлы жанлы да син. Қылғанларың бары изгілік, қойқыларсыз өтсін, һәр бір күнің бәхітлерің болсын ғымырлік. Иң матур тілеклер білән ұлығыз Руслан, келініңіз Ойгүл, ұнықларығыз Аделина һәм Ралина. Қадірлім бірден дәрі,
Сүле кетерге деп сузам, матур шешек бейлеме. Мен яратам сине эли, котлы болсан бейреме. Уган күнің білен әми, қадырлен бірден бірі. Тілімізге тілеклеріне, ұзын болсан ғымыры. Құрметлі Рима ханым, зәңгәр экраннар алдынан кетерге ашықмағыз әлі. Олдағы тәбірікле ұқатыда бары тек сізге бағышланған. Қадірлі құдағыйыбыз Шакирова Рима ғалимжан қызын шын күңлі бізден юбилейі білен қытлы біз деп язалар ұқат авторлары. 65-ші менді тулды дейіп, уфтан масин берді мұңайма, башланмаған дистелеріні башлап, матур етіп еше қартайма. Туған күнде бүлек болсын сеңа, жан жылысы яқын дұсларының, есіңде тұт бұ дүниада изге дұслық хәм туғанлық деген хис барын. Сандуғашлар мұңы яңғырасын, шоу шешекли күңел бақшаңда, бірге болық ғымыр күзі келіп, ішіклеріні қайырып ашқанда. Ең ізгі тілеклер білен құдағың Сәрия, құдаң Ирек, Гүлнұр, Данияр, Мензиле дейілген әлігі құтлау хатында. Yeah.
Бүгін біздің ең яратқан яқын достыбыз Римма Ғалимжан қызы Шакирова өзінің туған күнін белгілеп өте. Біз аны ихлас үректен шотлықлы бейрәмі білән, юбилей күні білән тәбірі кетәбіз деп башлана қуат елларында. Римма һәм аның тұрмыш іптәші Рәйіс бізнің ұшанышлы һәм тұғыры дұстларыбыз. Оларның ғойләләрендә һәр вақыт бір-бірсіне болған ихтирам, ихтибар, татулық сизіліп тұра. Олар бик кунақшыл кішілер. Біз ғойлә дұстларыбыз білән бірге ял итерге, сәяхәт итерге яратабыз. Сүйеклібіз, Римма, біз сеңа бұ дүнияның барлық яқшылықларын тілесіпіз келе. Гүзел хатын қызға нәрсә керек, барысы да болсын өзіңе. Сәлемәтлік, моторлық, бәхет һәм шатлық, мұхабет һәм тұғыры дұслық, сабырлық һәм зиреклік тілейбіз. Көзләрің сенің тек бәхеттен гене шыласын, әйірегің шатлықтан урғылып тепсін. Өзегіз тұршып тапқан дүнияларығызда рәхәтләніп, ләззәтләніп, ешергә болсын. Юртығызға именлік, тұнышылық тілейбіз. Римма қадырлыбіз. Яратқан тұрмыш іптәшін Рәйіс білән балалар, ұнықлар шау-шуына көміліп, ұзын-ұзақ ғымыр кешерігіз. Яқын достым, сенің туған күнге, бүле кетем шығыр елларын, гел шатлықтағына ұссын еді сикәлтәлі тұрмыш елларын. Тынышлығың болсын көңіліңде, үшләріңде барсын гірләсін, ғымыр бойы сенің ерегіңде ешеу дәрті сөнмей дірләсін. Құяшлы күн тілім сеңа достым, болытларыны қуып таратып, еші келі олда ғымыр барда, яқын достылар болып яратып. Ең матур тілеклер білән сізіні құрмет етіп һәм яратып, достыларығыз Илгиз һәм Әнисе. Сілерге, ең мүхіме, еші жирі